Governu portugés apoia organizasaun G7+, estabelese ona sede reprezentasaun permanente iha Lisboa, Portugal. Ho estabelesimentu sede ne'e bele fasilita servisu organizasaun G7+ nian, hodi apoiu nasaun frájil sira iha Europeia, Áfrika no Ázia. G7+ hanesan organizasaun intergovernamentál internasionál ne'ebé halibur nasaun sira ne'ebé sei iha konflitu nia laran no foin-sa'e husi konflitu, hodi halibur ideia koletivu nune'e apoiu malu sai husi konflitu no hakat ba konstrusaun Estadu. Organizasaun ne'e estabelese tan sede permanente reprezentasaun iha Europeia, ne'ebé lokaliza iha Alcântara, kapitál Lisboa, Portugal. Sede ne'e oferese husi governu portugés liuhusi Kámara Munisipál Lisboa ba G7+, hodi fasilita atividade servisu organizasaun ne'e nian. Sekretária Estadu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Portugal, Teresa Ribeiro hateten, Portugal disponivel apoiu inisiativa organizasaun G7+, hodi alarga nia sede iha Europa. O grupo G7+, afirmar a centralidade do nosso país, a centralidade geográfica, a sua ligação à África, ao Atlântico, mas também, naturalmente, à Europa. Portugal, no âmbito do exercício da sua política externa, estará sempre disponível para apoiar naquilo que puder as iniciativas do G7. Portugal tem uma larga experiência de cooperação com um conjunto alargado de países e estou certa que dirá presente sempre que o G7 entender que Portugal pode ser útil no desenvolvimento de determinada iniciativa ou na concretização de uma determinada ação, quer a nível nacional, quer a nível regional, quer a nível global. Entretantu, Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa, agradese ba Estadu no Governu portugés, liuhusi Kámara Munisipál Lisboa, ne'ebé apoiu ona organizasaun G7+, hodi estabelese ona sede permanente iha Lisboa, Portugal. Helder da Costa afirma ho reprezentasaun sede iha zona europeia ne'e bele fasilita di'ak liután servisu membru país G7+, hodi partilla esperiénsia nasaun frájil sira, nune'e bele apoiu malu sai husi konflitu. Sede ka reprezentasaun G7+ nian Lisboa ne'e, sai hanesan aktu de jenerozidade ida husi Estadu no Governu portugés. Ne'e duni ita agradese, ne'e família boot G7+, ho Estadu membrus 20, agradese ba jenerozidade ba Câmara Municipal de Lisboa, no mós Estadu portugés, ho Governu portugés, ida-ne'e liuhusi G7+ ita partilla esperiénsias ho rai sira. I rai sira gosta rona mós. Ema la'ós rona de'it buat di'ak, mas rona mós haree dezafius ne'ebé ke ita enfrenta, hodi nune'e ita bele partilla. Portantu, liuhusi kooperasaun bolu dehan frájil a frájil, iha sede Lisboa sei sai hanesan sentru de aprendizajen, sentru de partilha das informações ba malu, hodi nune'e ita bele ajuda malu país pós-konflitu sira-ne'e bele hakat sai husi reziliénsia, bele ba hakat sai husi períodu frajilidade, bele ba reziliénsia. Ho estabelesimentu sede reprezentasaun permanente organizasaun G7+ iha Lisboa ne'e bele presta servisu di'ak liután ba nasaun sira ne'ebé iha konflitu no pós-konflitu iha Ázia, Europa, Áfrika no mós Amérika. Anito Soares, GMN.